Shalom shalom abakunzi bose b'ubutumwa bwiza kuri bose. Uyu munsi dutewe iteka kandi no gusubira kandi kuganira ku kiganiro twari twatanguye cy'ubutumwa bwiza hamwe n'umukozi w'Imana, umukundwa w'Imana Fabrice turakwakiriye. Murakoze cyane, nanje ni iteka kandi n'umunezero gusubira kuba muri kino kiganiro cy'ubutumwa bwiza. Imana ishimwe cyane, twizere ko umuryango umeze neza, Maya n'abana ko bameze neza. Twese tumeze neza cyane kandi turashima Imana, turashima n'ibyo ibandanya idukorera n'ibyo ibandanya idukoresha. Imana ishimwe cyane. Turifurije abantu bakwadukurikira kugira ngo Imana ibagire neza, ubuntu bw'Imana n'amahoro y'Imana bikomeze kubana nabo. Tubandanya kino kiganiro, Fabrice la fois passée twavuganye kubyerekeye ubutumwa bwiza, tuvuga ukuntu Yesu ari we le centre ya message y'ubutumwa bwiza, ko it's all about Jesus Christ. Mugabo tukaca dusanga uyu munsi mu gihe ca none hari abandi bantu bafashe ikibanza ca Kristo, hariho abandi bantu bagiye mu kibanza ca Kristo. Mbega byavuye hehe? Mbega uno munsi ufatiye ku butumwa bwiza ko butubwira yuko buvuga Kristo, kuko twe turasomye mu Baroma igice ca mbere, Pawulo avuga ati ubutumwa je nahawe bukoncerna Kristo, bukoncerna Jesus Christ. Mugabo uyu munsi ugasanga message canke mw'ishengero haguma hagaruka abantu gusa. Mbega byavuye kuki? Mbega wo tuganiriza mu buryo ubuhe kuri situation no turimo uyu munsi? Novuga yuko situation turimo uyu munsi ni situation nkuko ubivuze, aho ubutumwa bwiza abantu babukoresha kugira ngo bivuge, bimenyekanishe. Ugasanga Kristo yahindutse ikidandazwa abantu bagurisha kugira ngo bo bashike kuco bo bashaka, bashike ku nyungu zabo. Uyu munsi mu byo nateguye kuvuga ko ndashaka ko turaba akarorero keza k'umuntu yabikoze neza, akavuga ibya Kristo, akabivuga neza atabivanze n'ibyiwe. Uwo nawo nuwo bita Jean Baptiste canke Yohana umubatizi. Uwo uravye mu ijambo ry'Imana urabona ko akora igikorwa cyo kumenyekanisha Kristo, kandi akagikora atitaye kuco we ari canke kuco we agiye kuba canke kuco we agiye gushikako. Ngira turaza kubibona mu kanya. Ego, nibaza yuko mwoca mugira ko mukatubwira osi, mukatubwira amaverse, mukatuganiriza osi ukuntu abakozi b'Imana bo mu gihe ca mbere ukuntu babigenjeje, kuko ndizera neza ko Yesu adahinduka. Jambo ry'Imana yatubwira ngo ko yari niko ari no munsi niko azokama ibihe byose. Nta Yesu wo mu kinjana ca mbere, nta Yesu wo muri 21e siècle. Ndumva abantu benshi bavuga ngo hariho bishasha, bishasha ngo byo mu gihe ca nyuma byaje. Muganda nakeneye kubwira abantu badukurikirana yuko nama herezi ni ibintu bizimiza, ahubwo ni bimwe Pawulo yavuga ngo mu bihe bya nyuma ngo hazokwaduka abigira bavugishwa n'Imana b'ibinyoma benshi, bayovya benshi n'inyigisho z'abadayimoni. Niyo mpamvu dushaka gusubira rero kuri za nyigisho z'ukuri, le fondement des apôtres et des prophètes. Kristo yadusigiye iyo nyigisho. Karibu dufashe Fabrice. Ego, reka kumbure udusomere, dutangurire kuri nkuko nabivuze. Ndashaka ko turaba kuri Yohana mu mwanya muto dufise, turabire ku buzima bwa Yohana, ministeri yiwe, igikorwa ciwe yari afise. Cyari gikorwa novuga cyo kumenyekanisha Kristo. Niwe yaje atanga ubutumwa, avuga ivy'ukuza kwa Kristo. Dusomye nko muri Jean 3:30, Yohana 3 ku murongo wa 30. Ego, Yohana 3:30 haravuga ngo ujya akwiye gukuzwa nanje ngigwe muto. Ngo ujya akwiye gukuzwa nanje ngigwe muto. Ariko inkuru y'umwana isubira inyuma, reka turabe duce tuyigarukako. Ariko soma Yohana 1:27 turabe uko we yari yavuze imbere yuko anatangura n'ibikorwa yaragiye gukora. Hari ikintu yavuze muri Yohana 1:27 n'uyu munsi turacakivuga, ariko ndashaka turabe uburemere bw'aya majambo. Ego, Yohana 1:27
niwe aza inyuma yanje kandi jewe ntibimbereye gupfundurura akagozi k'inkweto yiwe. Ego, urabona Yohana afise igikorwa kidasanzwe. Afise igikorwa cyo kumenyekanisha muri Israeli umuzo wa Kristo. Ego. Ibi ni ibintu novuga ko ari privilege idasanzwe. Murabizi ko hariho abaprofete benshi babayeho babivuze imyaka amajana n'amajana imbere, ariko we ariko arabivuga mu gihe aho Kristo yamaze gushika. Urumva? N'umuntu afise privilege yo kuba baye profete agira avuga ibintu biri ngaho. Urumva? Ni nka wa muntu tuvuge, urabona muri sale yo president ahashitse, ujya muntu abwira abantu ati rero arashitse nimuhaguruke, n'ibindi. Urabona aba ari umuntu afise privilege idasanzwe. Yes. Yari gushobora kubikoresha akagira publicité y'izina ryiwe. Yari gushobora kubikoresha akivuga. Yari gushobora kubikoresha kugira ngo akwegera abantu, akwegera amaso y'abantu kuri we, yigire umuhanuzi canke umuvugishwa aruta abandi bose baje. Ariko urabona umutima wa Yohana ahantu uri aravuga ngo sinkwiriye no gupfundurura utugozi tw'ibirato vyiwe. Urabona yuko aratahura neza yuko guca bugufi canke kuvuga Kristo we akadisparesa akava mu makamera hakaboneka Kristo. Aratahura neza ko uwari wo muhamagaro yarahawe. Ntiyarahawe umuhamagaro wo kwivuga ariko avuga Kristo. Hoya, yarahawe umuhamagaro wo kubwira abantu ivya Kristo. Hajya twasomye muri Yohana, hajya twahereye, subira kandi uhavuge Yohana 3:30 kugira ngo abantu basubira bahumve. Yohana 3:30 aravuga ngo ujya akwiye gukuzwa nanje ngigwe muto. Ujya akwiye gukuzwa nanje ngigwe muto. Reka rero twige turabe ukuntu ibintu bimeze uyu munsi, turabe ukuntu mu mashengero yacu bimeze, turabe ukuntu mu ndirimbo zacu bimeze, turabe ukuntu mu bikorwa by'amaministeri dukora. Sinzi ko biragushikira ukagenda ahantu mu gikorane. Urabona iyo ushitse ahantu urashobora kumenya umunyecubahiro wa mbere ari muri ico kibanza. Iyo ugiye mu nama, iyo ugiye ahantu hose ugiye, burya utereje amaso hirya no hino urashobora kubona uti abantu bose bosi n'uyu. Urumva? Urashobora kubona uti muri bano bantu bose bahana patron n'uyu. Aho rero nashaka kuvuga iki? Mu masengero yacu hari ahantu winjira ukabona neza ko mu gikorane cyose boss ari pasteur. Ukabona neza ko umuntu ashizwe hejuru, umuntu yubashwe, centre ya attention yose, umuntu attention yose yubakiye ko ni pastor. Aha mu nkundire mvuga ikintu gishobora gushoka bamwe cyangwa kikababaza abandi, ariko ntaco. Mu ikoraniro kenshi umuntu w'umunyecubahiro usanga yinjira inyuma y'abandi. Sivyo? Ego. No kuvuga ngo nimba turi le 1er juillet tukaba twateguye fete ya independance, umunsi wo kwikukira, perezida si waza ubwa mbere. Urabona kujya kuntu protokoli bigira, abantu bakabanza bakaza bakicara, perezida akaza inyuma. Kristo siko yabivuze. Ntiyigize umunyecubahiro nk'uwo. Yavuze ngo aho babiri canke batatu bakoraniye ndi hagati yabo. Muruko muranyumva? Ibiruta nivyo we asanzwe ari muri twebwe, sa présence, ubwiza bwiwe busanzwe buhari 100%. Si wa wundi atuvako akagenda, si wa wundi ntitumwemvita ngo aze kuko asanzwe ahari. Yes. Ariko
mu makoraniro yacu birababaje kubona pastori yinjira igikorana kigeze hagati, indirimbo zigira zihere, agaca yinjira, attention yose n'abari ko barasenga bose igacija kuri we, ukabona ko ni nkaho uwo mwanya niho igikorane kigira gitangure. Hari n'abaca bavuga ngo ubu rero dushitse mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Ugaca wibaza uti none vya bintu byose vyabaye byatanguye biba kwa guhimbaza, kwa gutazira, urumva rero bajya abantu bahamagaye Kristo muri iyo logique Kristo arahari muri icyo gihe, ariko kubera atari we la personne la plus importante, si we ahawe icubahiro gikuru, hariho uwundi aza kuza inyuma abihe umurongo. Mvuze gutyo sugira ngo nshire urubanza uyu canke uyundi babikora. Hariho ababikora peut-être babikorana kuko babibonye abandi ariko babikora, bagiye mu gikorane sinzi muri Nigeria babona ariko bigenda, baja muri Ghana, baja muri Tanzania n'ahandi, abona niko bimeze. Ariko ntibiri normal kuko ni distraction. Hariho abaza d'abord baza bafise ekipe ndende y'aba bodyguard n'abandi bose bazunguzanye Bibiliya, uzanye iki, uzanye ugasanga muri ako kanya hariho abantu bakonsidera ko igikorane gitangura ari uko winjiye, ugasanga wowe uri kurabikora kumbure nta mutima mubi wabishizemo, ariko hariho message uri kurakomunika. Hariho ibintu muri communication bita communication non verbale, nta kintu uba wavuze ariko hakaba hariho ikintu uvuze biciye mu nyifato yawe. Iyo nyifato rero nahacu ho kuraba, twiga, umuntu wese akisuzuma akaraba akavuga mbega ni kubera iki ndabikora gutyo, ni kubera iki ari jewe centre y'ikintu cyose. Ugasanga umuntu wese aje imbere kuvuga avuga ngo umukozi w'Imana yavuze, umukozi w'Imana yaravuze ngo umukozi, ugasanga intahe zose mahagaruka umukozi w'Imana, haguma hagaruka umukozi w'Imana, haguma hagaruka izina ry'umuntu. Aho bene data tugabe turashobora kuba twarinjiranywe tutabizi, ugasanga Kristo si ryo zina rivugwa. Hari etude yigeze kuba, umuntu ariko aravuga, yagize ubushakashatsi, afata ubutumwa bw'abakozi b'Imana batandukanye, agenda arumviriza kangahe bavuga izina Yesu, kangahe bavuga ugukizwa cyangwa kwihana ibyaha. Agenda aragira iyo etude, aratangazwa no kubona ko umukozi w'Imana ntarinze kuvuga izina muri periode y'imyaka 3 bariko barakora izo etude, havuze kwihana ibyaha inshuro 5 mu butumwa bwose yavuze. Kandi ngo n'igihe yavuze icyo kintu cyo kwihana ibyaha ntiyari ariko arakivuga ngo ahamagarira abantu, byari ibintu nyene bicitse akabivuga. Hariho abandi usanga izina Yesu no batakirivuga no mu ndirimbo ugasanga Yesu ntakiri hagati, ni umuntu yicaye kuri iyo ntebe, ni jewe n'ama emotion yanje n'ivyo ndiko ndacamwo, kandi mvuze Yesu ndamuvuga gusa kugira ngo aze gutorera umuti ibibazo bije mfise. Rero twigire kuri Yohana yavuze ati uje simbereye sinkwiriye no gupfundurura utugozi tw'ibirato vyiwe. Aravuga ati niwe abwirizwa kuja hejuru, jewe nkaja hasi. Ubutumwa iyo uhejeje kubuvuga nikiye ciyumvira abantu basigara baravuga bati wow, uyu muntu aravuga neza, canke basigara bavuga bati n'umunyabwenge avuga ibintu neza, canke bavuga yuko Yesu ari, canke basigara bavuga bati uwo Yesu nanje ndamushaka. Naho rero je numva ko sinokwirwa ndavuga menshi, ibi birisiguye. Kristo ni wabwirizwa kwicara ku ntebe y'inganji mu bikorwa dukora. Kristo ni wabwirizwa kwicara ku ntebe y'inganji mu ndirimbo turirimba. Nta kindi kibwirizwa kumusubirira. Twebwe tubwirizwa guhamagarira abantu kumuhimbaza no kumutazira, twebwe tukadisparesa, tukahava
tukahava abantu bakaraba Kristo. Aho rero no guca turaba hariho utuntu twinshi mu mashengero yacu usanga dushobora kuba dukomunika iyo message muri communication non verbale na nkuko nabivuze, dukomunika iyo message yuko naka ari we ashizwe hejuru y'ibindi byose, kandi ugasanga n'utuntu turaho tigera dutira ko attention, utuntu tumeze nkuko ugasanga hariho intebe sinzi ko nshobora kuvuga ibyo bintu ariko ntacu. hariho intebe ushobora kuraba ukuntu yubatse, ukuntu iyo ntebe isa, ukabona ni trône umuntu yubatse, ukabona ni trône umuntu yubatse iraho, nta n'umuntu ashobora no kuyegera, nta n'umuntu ashobora no kwiyicarako. Hari ahantu pastori yicara hateye ubwoba kugira ngo uhashike, usanga bidusubiza muri rya sezerano rya kera canke ahantu ha kera nyene wabona abantu ukuntu bicara n'ahantu baba bari. Ivyo rero ni ibintu byose tukwiye kuraba, tukisuzuma, tukaraba ati mbega nta kintu noba nkora coba cerekana ko jewe ndi gitangaza kuruta abandi, coba cerekana ko nivyo murashobora kubandanya nawe. Ego cyane uvuze ibintu by'inkoramutima cyane Fabrice, kubera ko uyu munsi ishengero ubundi Kristo niwe wabwizwa kuba le centre, apana y'ishengero gusa, Kristo wabwizwa kuba le centre y'ubuzima bwacu bwose, kuko ngo byose byaremwe nawe, byaremewe kuba ibyiwe byose. Ni kuvuga Yesu niwe wabwizwa kuba le centre y'ibintu byose, y'ubuzima bwacu bwose. Ishengero ryo ni ryiwe, yavuze ko ari ishengero ryiwe. Uyu munsi urumva abantu bararikidnafye ishengero ryiwe, abantu n'umunsi baravuga ngo abantu banje, kandi Yesu yavuze intama zanjye. Nuvuga twebwe nta nama dufise, intama ni za Kristo. Turabungere baba tuteur bariko baraba intama z'uwundi ari we Kristo, ariko uyu munsi umuntu araduka akavuga ngo ujya wantwaye mu Kristo wanje. So naho rero abantu bariko baratakarira, ico gituma bikwiriye ibyo bavuze bikomeye cyane. Reka nsoma aya majambo kugira abantu bariko baradukurikirana ntibasigarane amajambo, ariko basigarane ijambo ry'Imana, nabo nyine bashobora kugenda kwisomera bakabona yuko vy'ukuri aya majambo tuko turavuga ari inkoramutima. Hari ijambo mwavuze, turasoma mu Bikorino ba kabiri igice ca 4 murongo wa 5. Paulo aravuga yandikira Abikorinto ati kuko tutigisha abantu ibyacu, ariko tubigisha ibya Kristo Yesu ko ari we mwami, natwe yuko turi abashumba banyu ku bwa Yesu. Hari ibintu bibiri ngaha Paulo avuze bikomeye cyane. Yavuze ngo iyo twigisha, ntitwigisha twebwe, ntitwigisha ibintu byacu, amafilozofi yacu, amadoktrine yacu. Mu bintu biriko biri cishengero hari amadoktrine humaine, amadoktrine y'abantu, inyigisho z'abantu, ibintu by'abantu, abantu bakigisha gusumba kwigisha Kristo, bigatuma abantu bakunda abapastori babo n'abaprofete babo gusumba gukunda Kristo, mugabo inconsciemment batabi mu buryo batariko barabirealiza yuko bari kubakurikira umuntu bamaze kwimika mu mitima yabo, umuntu hakwimika Yesu Kristo. Rero ivyo biva rero muri ya communication non verbale wakuravuga, amaprotokole 1,100,000 aruta n'ay'aba president, intebe z'abami, tusa ivyo byose byo kugira batera ubwoba abantu, babereke yuko ari abantu bari hejuru, abantu nabo bagasha bakurikira muri iyo way. Ariko Paulo aravuga ngo twebwe twigisha Yesu Kristo. Uyu munsi urashobora kuja mu ishengero ukamara amasaha 2 umuntu ariko arivuga, ariko avuga ibintu Imana yamukoresheje soi-disant, muga kugira abantu baze guheza kubona ko ari gitangaza, ari supernatural, ari umuntu adasanzwe. Hamwe abantu basohoka batinya uwo muntu, bumva ati uyu mukozi w'Imana arakomeye, ku buryo naho yo gukorera igafu to nakivuga kuvuga ati jewe ndamuvuza camfa. Rero ivyo bintu bibwizwa kumenagurika, ivyo bintu bibwizwa gusenyagurika, kuko ntivyubakiye kuri Kristo Yesu. Kuko Paulo waravuga ngo iyo twigisha Yesu Kristo. Hama ikibazo gituma abantu benshi batariko barakizwa uyu munsi, ijambo ry'Imana rivuga ngo kwizera kuva ku kumva ijambo rya Kristo. As long as abantu batari kubarumva ijambo rya Kristo ntibashobora gukizwa. Donc turafise abantu buzura mu mashengero muga badakizwa kubera ko barakorana hama bakababwira ibindi bintu atari ijambo rya Kristo. So nico gituma biri très important ibintu tuko turavuga.
kugira abantu bariko baradukurikirana yaba abakozi b'Imana bako baradukurikirana ntibumve yuko ari amakritique ahubwo bumve yuko ari guhuburana canke gufashanya kuko ikintu kizotuma abantu bakizwa ni ijambo rya Kristo si twebwe dushobora gukiza abantu. Rero umuntu amaze amasabira ariko arivuga, umaze amasabira uko urumva umuntu utumva Kristo ntushobora gukizwa. Cyo gituma dufise abantu bamaze 20 ans 30 ans à l'église mugabo badakira, batabohoka, batabadelivre, imigozi ngo ya karande yanse guhera kubera batigeze bababwira Kristo ari we yatubohoye karande ka kera akaduha kandi kamere gashasha ko kwitwa abana b'Imana. Hama ijambo rero rindi ngomba kuvuga ni ijambo uyu munsi abantu bavuga ngo jewe nduwo kwa naka, jewe nduwo kwa Bishop Fabrice, nduwo kwa Archbishop Prudent, siko jewe nduwo kwa naka. Rero abikorino ba mbere igice cya 3 nukuvuga ntivyatanguye no munsi, ntivyatanguye kuva kera. Ndakeneye ko tubisoma mu bikorino ba mbere igice cya mbere umurongo wa 11 ngo kuko nabariwe ivyanyu bene data nabo kwakirowe yuko hari imitongano muri mwebwe. Ico mvuze niki yuko umuntu wese muri mwebwe avuga ati jewe ndu wa Paulo, umva abambere bavuga ngo nabo kwa Paulo, uwundi ati nduwo kwa Apollo, abandi nabo ngo nabo kwa Apollo, uwundi ati ndu wa Kefa, umva hariho aba Kefa nabo, uwundi ati jewe ndu wa Kristo, umva uwo ni finale, wewe urumva n'uwa Kristo. Mugabo bashatse kwisepara kuri iyo migwi, umva hari imigwi ine mu bikorino, bamwe bavuga ati ndu wa Paulo, abandi ndu wa Apollo, abandi ndu wa Kefa, abandi ndu wa Kristo. Paulo arababaza rero ati mbega Kristo aragabanijwe mw'ibice? Paulo yarababambiwe canke batijwe mu izina rya Paulo? Rero nukuvuga yuko iki kintu catanguye kuva kera, catanguye kuva kera abantu bagerageza kwidentifia mu bakozi b'Imana. Muga ndashima Paulo umutima yari afise, ndashima n'umutima w'abo bakozi b'Imana ba kera bari bafise yuko bataciye babihagararako. Ndavuga parti aussi ya responsabilité y'abantu bumviriza ijambo ry'Imana, kuko murabona ngaha abantu babizanye si Paulo yabizanye, si na Petero yabizanye, si na Apollo yabizanye, ariko urabona yuko neza ari abantu bagiye gucrea ivyo bintu, gucrea ibice. Mugabo abo bakozi b'Imana bose atari bo babikoze. Donc aha rero tugenda muri fanatisme y'abakretien, fanatisme y'abantu, kubera ko wabonye Imana yakoresheje umuntu ugaca ushaka kumushira mu kibanza c'Imana kandi wewe ata part yiwe yakiza, ata kindi kintu yakoze. Twavuze part y'abakozi b'Imana ku bintu bakora kugira abantu babashire mu mitima yabo. Mugabo aussi nashaka aussi kuvuga kuri part y'abantu nabo baconsidere nkuko Paulo yabivuga ngo ndakende ko muduconsidera comme de simples serviteurs, ngo ndakende ko muduconsidera nk'abakozi bahamagariwe kubakorera, apana ko mudufata nk'aba extra, apana ko mudufata nk'abantu abantu bavuye mu wundi mubumbe w'isi bibihangange. Mudufate uko Kristo yatugize, nimuturengereze ko ibindi bintu. Sinzi uko umaze kubona Fabrice, abantu bakoresha ibitangaza, iyo utangiye gukoresha ibintu biri supernatural abantu bakugira Imana. Paulo igiye yakoresha igitangaza yatene, bavuze ati uyu ni Imana, bashaka kumwimika. Ariko ndakunda Paulo yarabahakije, avuga ati twe turi abantu gusa, muko kubera iki mushaka kutugira Imana. Ariko rero abakozi b'Imana w'uyu munsi iyo ibitangaza n'utumiza bikoretse bagomba kwigira Imana, hagusubira kandi muri cya kibanza cabo. Cyo tugaruka kuri doctrine uyu munsi iri irica abantu, aho babigisha yuko uyu munsi ngo igihe cya Kristo ngo cyararenganye, ngo ni igihe cy'iwacu uyu munsi. Kandi Kristo gushika no munsi atarakugwa, Kristo arahari mu mitima yacu, Kristo ari hagati yacu. No kuvuga uno munsi abantu rero bakeneye kwikwegera kw'abantu, kandi Kristo yaduhamagariye ko abantu tuguza kubahamagarira Kristo. Rero nibaza ko ari ikintu gikomeye cyane kandi cyatanguye kuva kera. Muga n'uyu munsi c'est très dommage ko nabigihari uyu munsi umuntu akavuga ngo genda uwanaka, genda uwo kwa naka, genda uwo kwa he. Ndagomba kubibutsa abana b'Imana bako baradukurikirana yuko dukomoka ku mugabo umwe, abizeye umwami wacu Yesu Kristo ni bamwe, bafise data umwe, bizera Kristo bose, ntawo kwa naka, ntawo kwa naka. Ejo ni wahuru n'uwizera asengera ahandi hantu atari hajya usengera, uzi umuramutse uti mwene data n'amahoro, urakomeye, umeze neza. Ariko uyu munsi umenga hari amadiviziyo, umenga n'imigambwe, amashengero, kandi dukomoka kuri Kristo umwe. Sinzi ico tubwira kandi Fabrice.
ego je numva amajambo no sa n'uhereza ko ni amajambo dusanga muri Matayo igice cya 20 umurongo wa 26, Matayo 20 ku murongo wa 26, kuko ibi bintu usanga hariho abantu babaye novuga utugirwamana biva mu kurondera ico no kwita grandeur canke ubukuru, biva mu kurondera ubukuru, biva mu kurondera ikibanza, biva mu kurondera ikibanza cy'umuntu muri societe, ugasanga umuntu ariko arirondeza kugira ngo nawe yemegwe mu bantu. Ariko ndashaka kwibutsa yuko ibintu si bishasha. No mu gihe ca Kristo hari abantu barondera ibibanza. Muribuka iyi nkuru tugiye gusoma, abigishwa bariko bararondera ibibanza uzokwicara uzogira gute. Dusomere wumvirize, ariko wohera no kuri hejuru gato kuri 25 kugira ngo abantu bumve. Matayo 20:25 turasoma. Yesu arabahamagara arababwira ati, murazi yuko abaganwa b'amahanga bayatwaza amanyama kandi n'abakuru bayo bayagira ku bubasha. 26, muri mwebwe siko biri, ariko ugomba kuba mukuru muri mwebwe azabe umukozi wanyu, kandi ugomba kuba uw'imbere azabe umuja wanyu. Kuko nk'uko umwana w'umuntu atazanywe no gukoregwa, atari gukorera abandi, no gutanga ubugingo bwiwe kw'incungu ya benshi. Wow, aya majambo arakomeye. Ndakunze niyo tradition y'ikirundi ngo bakoresheje amanyama. Twebwe ntitwahamagariwe gutwaza abantu amanyama, gutwaza abantu igikenye, gutwaza abantu ubwibone n'ubwishime, kudomina ku bantu. Urumva? Ahubwo ngo ushaka kuba mukuru nakorera abandi, ushaka kuba mukuru nabe muto mu bandi, yigira umuntu muto, ace bugufi, akore nk'abandi. Twese turi biyavuga ngo by'abakozi b'Imana. Iryo jambo je numva riremereye, kuko nta muntu w'umukristo by'ukuri adakorera Imana. Urumva? Nta muntu w'umukristo adakorera Imana. Yego nivyo hariho amatitre abantu bahabwa kubera ahantu bashitse, ariko ntivyinjire mu mitwe yacu cane. Aha ndavuga kuri bose, ndavuga ku baririmbyi, ndavuga ku bapastori. Twese turagira ahantu tukamenyekana, ukakora akaririmbo kamwe ukamenyekana, ariko ivyo ntibisigura yuko bahamagaye abantu mu rusengero gukubura ko udashobora kubikora. Ntibisigura yuko hageze ubonye ari ahantu mugiye muri evangelisation ubwirizwa gufata bus, ntibisigura ko udafata bus. Cendazi abantu kenshi wasanga bibagora kubaho, ugasanga agiye gukodesha imodoka adafise, ugasanga ayimazemwo imyaka ari muri arikodesha iyo modoka kugira ngo bise ukuntu bise nyene ko hari hakanivo umuntu agezeko. Duce bugufi, tujane n'ibiciye bugufi, dukunde abantu, dukorera abantu, ntitwigira ibihambaye, kuko umuntu yibuka. Hari abakozi b'Imana benshi twibuka. Ndazi ko mu Burundi turakunda kuvuga umukozi w'Imana David Ndaruhutse, kandi nibaza yuko iyo iryo zina rivuzwe kenshi mu Burundi abantu bagibuka ko ibintu byinshi, ariko n'umuntu jewe ibintu byose numvise kuri we byari ibintu byo guca bugufi. Urumva? Amakuru yose numvise yari amakuru yo guca bugufi, yari amakuru yo gutanga gaha abandi, hakuguma yirondaniriza ko. Nibaza ko turafise uburorero bwiza mu gihugu cacu c'u Burundi bw'abantu bashoboye kwitanga by'ukuri bagakorera Imana mu bihe bitoroshe, mu bihe by'intambara, mu bihe nyene bitoroshe. Rero twebwe usanga atani ibintu byinshi turashikako, ariko ugasanga nitwe twibabura. Nkumbura utanguye ishengero yawe hirya y'ejo, urumva, ariko ibintu biraca. Urumva? Hari abantu kuva kera by'ukuri bakoze ibikorwa by'Imana mu gihugu c'u Burundi tutanazi. Hari abapastori ruguru, urumva, za Kiremba muri Panekoti, hari ahantu kure abantu bashizeho novuga ngo urufatiro rw'ubutumwa bwiza mu gihugu cacu, ariko usanga batavugwa, batazwi. Ariko kubera umuntu yagize akavideo kagaca kuri Facebook ukamenyekana,
abantu bakakubona ugaca wiyita amazina senior this senior that canke iki general ugasanga twaramaze kwibabura turigira ibintu ntazi urumva ugasanga ni ibintu bidashoboka. Twe mu baririmbyi ugasanga hari igihe twicarana twe turaganira turanegurana ugasanga wagize indirimbo yagize utuviews turutu twa Apollinaire n'akarorero ugaca utangura ukavuga uti jewe rero ugasanga n'ukuntu ugenda n'ukuntu uvuga n'ukuntu ariko ugasanga iyo ndirimbo yawe yagize ama views ariko ifise akahe kamaro mu mubiri wa Kristo. Ugasanga importance twiha ntingana n'ico turi mu gihe abantu bakera abo bakoze ibintu by'ibitangaza mpora niyumvira mbega nk'iyo twiyumviriye Paulo nk'iyo twiyumviriye ziriya ntumwa za Kristo ukibuka ko bazize ubutumwa bwiza bakubiswe bashizwe mu mabohero hari n'ababonye Kristo amaso mu yandi basangiye nawe mbega ubishize uyu munsi akaba ari twebwe twagize iyo privilege yo kuba muri kijya gihe uyu munsi hari abantu bodukize sinzi ko bodukize ariko bene data ntacyo turi niba ari cyo twishimira niba ari cyo twokwiratira by'ukuri twishimira ko twamenye Kristo nico ijambo ry'Imana ritubwira nimba hari ikintu umuntu yokwiratira nimba ari ikintu umuntu yovuga ati ndafise ikintu nishimira nuko ufise Kristo nuko wamenye Kristo sukubera wowe uri icuri ntacyo turi kandi by'ukuri ijambo ry'Imana riravuga ngo without Christ we can do anything nta kintu na kimwe twakora tutari kumwe na Kristo. Imana ishimwe cyane tuvuganye amajambo akomeye cyane nibaza ko abantu bakora dukurikirana bari batanguye kurondera utuzina bo kwiha kubera ko babonye hari utunima niko rabakoresha kubera babonye abandi babikoze nibaza ko bagize reference nziza y'ijambo ry'Imana ahubwo uko Imana ikuduza ukuriye kumanuka wewe apana ko ikuduza nawe ugacuduga ahubwo ukwiye guca bugufi. Yesu yavuze ngo ukeneye kuba mukuru nabe umushumba abantu niyo leadership Yesu yadusigiye leadership yuko umuntu akorera uwundi apana ko umuntu agerageza kudomina abandi kuja hejuru y'abandi iyo ni leadership yo hanze mugato ko turayibona mu ishengero y'ukiraza rero abajeune abantu bumva bafise inyota yo gukorera Imana bakurikire iyo aho karerero keza Yesu yadusigiye apana gukurikira akarerero kabi k'abantu uyu munsi baba Nigeria baba Kintumbaze abanyamerika bariko barazana ibindi bintu binyuranye n'ukuri n'ubutumwa bwiza twahawe rimwe gusa. Rero ndagushimiye Fabrice. Yego murakoze. Imana iguhezagire n'umuryango wawe mukomere mu mwami wacu Yesu Kristo ngiye tuzosubira mu yindi podcast ikurikira dukomeza kuvuga kandi ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo. Yego murakoze namwe ni umunezero minsi yose gusangira ijambo ry'Imana natwe tukumva tukiga nanjye ndahigira byinshi no mu gihe twatwo turavuga ibyo uri kuravuga ibyo nari nanjye ibyo ndiko ndavuga ngabe biriko biranyigisha biriko birampindura kuba umuntu mushasha. Rero tuzosubira mu kiganiro gikurikira. Imana ibahezagire, Imana ihezagire ariko baradukurikirana. Stay tuned, mukomeze gukurikirana kino kiganiro. Imana ibahezagire, amahoro y'Imana n'ubuntu bw'Imana bubane namwe mu ngo zanyu, mu miryango yanyu, mu buzi bwanyu. Imana ibahezagire cyane naho ubutaha.